Chaypi aska runa kanqa nini, aska. O sea, hay cosas, pues. Claro. La promesa contigo y con la Pachamama. Kaypi llank'apakuranki riki. Apu Qurawiri. Pay papa Piñallaña hamuchan chay papa. Paychu Qurawiri kashan. Pay papa kaytaqmi Sulimana. May. Kay law papa Sulimana. Ankaylaw. Kaylaw riki. Inca Corral Sulimana papa. Inca Corral Sulimana. Y kay kay papa kay. Qocha Cajas, Cumburtam papa, Cumburtam kay. Ya, Qocha Cajas. Qocha Cajas. Willakunku kaypis uhu nakanman kara Lima Jawarina ninku, no sé, chaypis napas yakupas kasqas kaypi españolkuna hamuspas kay awanpi manantiya kasqas. Españolkuna hamuspas chaypi naptin chay yaku chinkakusqa nispanmi abuelituykuna willakurqan. Chimpala chakrachapas ñuqallapataqmi waqcha. Kaypi llaqta imantaq manañachu tukuparaki imayna imaynanpis. Imaynanpi inkakuna chaymantas narusqa sosegarusqaku chayllapi ruwanan kachkatin rumitapas alto urqumanta sariamusqaku kay wayquntakama kaypi edificio ruwanankupaq wak urqumanta. Maymantaq? Wak qachuna alto muhupi huknirapa chiqu rumiriki kashan. Kachkan wak. Chay chay Rangrakuchu nisqan uraypiq mayupi kay rumiqa kay kirpa kirpallaña kachin kay California nisqanpi kayman hamunan kas chaypis imay pasarurqa chay antigua inkaykukunata hina chay paykuna dejarapurqa. Wallpa takiru ninkisna. Ah, exacto, aswan yachasqanqa wallpas waqarusqa chay chay trabajota qallarichkaptinku chay. Entonces chaypi dejarparaku. Chaypi dejarusqaku. Chaynatam abuelituykuna parlakurqa. Paykuna willakurqaku. Ari. Ya papá. Ya papá. Ya papá, hamunki ya. Ya gracias papá. Ya waqich. Ya papá, gracias. Ya okay. Qhapaq p'unchaw sumaq waykunakuy p'unchaw kay Qurawiri apupi. Kaytan waqarikuni. Taytay. Waykamaykuya kallpata. Qamayku kallpata. Yachayta Qurawiri. Chayraqmi kay apuman chayamushani. Tukuy sunquywanmi ñuqa mañarikamuyki kay alcansuyta, kay haywakuyniyta, mikhuyniyta. Chaskiykuway sunquykipi. Chaskiykuway apu Qurawiri. Mamapacha siempre nos llama a nuclear fuerzas, a unirnos y devolver esa esperanza maravillosa que es el Ayni, la Minca. La Mampapacha siempre nos dice, únanse, cuídenme. Pajaykuna makinchista tayta intinchisman uqaraspanchis kallpacharukusun sumaqta sunqunchista llampuyarachisun. Recárguense de esta energía pura, hermanos. Esta energía es curativa, esta energía sana, esta energía es limpia. Mamapacha, tayta qorawiri, wawaykin kayku, wawaykin kani, ama hinachu kay mikhuyniykita, kay haywakuyniykita chaskiykuy. Ancha unayñan qunqaraykiku, ancha unayñan kay llaqtakunapi tiyaq runakunapas qunqasunki, manan yuyarisunkichu, manan pipas yuyarisunkiñachu. Ichaqa manan llapanchu, kaqay wawaykikuna kaypi kashkanku. Chaskiykiwayku, kallpaykita quwayku, yachayniykita quwayku. Kay wayqiykuna llaqtankupi, mayrisqankupipas allinta imatapas puririchinankupaq. Apu Qorawiri, anta taytay waqaykamuyki tukuy sunquywan llamp'u sunquywan. Kunan p'unchaw kallpataya quriway. Yachayta, mana nuqallamanchu, llapan ayllumasiykunaman, llapan llaqtanchiskunaman, warmanchiskunamanpas, llapan umalliqkunamanpas, quykamuy kallpata, quykamuy yachayta allin purinankupaq, allin imatapas qispichinankupaq, ama muchuypi runanchiskuna wañunanpaq purinanpaq, waqarikamuyki tukuy sunquywan. Qorawiri taytay. Apu Qorawiri, qantataq mañakuyki yachayniykita. Kay lliw wahiykuna panaykuna paykunapaqpas hinallataq yachayniykita quwayku sumaqta ima ruwasaykupas sumaqta purichanaykupaq kay llaqtanchirayku wayqi panaykunasrayku. Apu Qorawiri, kallpata llapaykupaq churaykamuyku. Piensasqaykuta yanapaykuwaqtiykiqa puririsaqku allintacha. Yachayniykita churaykamuqtiyki allintan puririsaqku. Ama hina kaychu, tayta inti. Kunan p'unchaw llapanchispaq mañakuni. Wawaykunapas saludnintapas, estudiuntapas, trabajuntapas puririchipayari tayta inti. Apu Qorawiri, llapan apukuna, Santa Tierra, Pachamama Estado. Mañakamaykim Qorawiri, taytay. Kay raisnikipim kachkani manan kay comunidad Pamparamanta yuyaykuchu kallpataya quykamuy kay visitantinchik hermanokunaman más yuyamusunaykipaq. Gracias, agradecido kani Apu Qorawiri kay visitante kay mikhuy kay apamasqanmanta. Gracias. Ampullachun. Compay, Apu Suqllajasa, que todos los deseos de las personas que han estado acá se cumplan, que se siga manteniendo la unidad y que todos sigamos trabajando para la armonía de la Pachamama. Gracias. Ampullachun. Hinallataq chay nisqanku triuno Juan Evo Morales Ayma. David Choquehuanca Céspedes, Álvaro García Linera y al triuno que decide Horacio Machaca, Feliciano Vegamonte Vergara y la hermana Juanita Anchieta. Allin kachun, Bolivia suyupi. Llaqtaypa apukuna, apu Sinti, apu Tacajmana. Apu Qurawiri qanmanmi waqirikamuykiman kay llaqtan llakisqa yarqaypi. Nichullan kay llaqtaykipi runa. Sunqunmi mana allinñachu. Hayk'aqkaman chay kanqa. Apu Qurawiri, kunanmi wawaykikuna muchkayku. Llakisqa. Kaynataq p'unchawkuna kachkan, mana parapas kachkanchu. Wawaykikuna allpa ruruchiq, allpa paqarichiq waqachkan, llakisqa karichkan, paraykitaya churaykamuwayku. Hinapapas Apu Qurawiri mañarikusqaykiya, yanapaykuwaya kay sasachakuypim kachkani, umallichkani llaqtanchista. Tukuy sunquywan waqrikamuyki tayta inti k'anchayniykita churamuy wayqikunapa, panaykunapa sunqunman. Ch'uyanchay umanta, ch'uyanchay llapan kurkunta allin purinankupaq. Warmanchiskunarayku, ayllunchisrayku, llaqtanchisrayku. Hinallataq Apu Qurawiri, qanta waqrikamuyki taytay, yachayta churarimayku. Sumaq ima llank'aykunata, ruwaykunata, ima qhatipaykunata ch'uyanchanaykupaq, allin puyrichinaykupaq, taytay Qurawiri. Apu suqllaqasa hampuykuy, Apu suqllaqasa hampuykuy, wawaykikuna chayaramuyku, sunqu q'irisqa wiqi ñawinpi. Apu wampay hampuykuy, Apu wampay hampuykuy, wawaykikuna chayaramuyku, sunqu q'irisqa wiqi ñawinpi. Urmachinkichischu, ya, ama nikisu chatapas urmachinkichischu, mana chayqa multatan pagasunchis. Chayqa tukuy sunquywanmi kay Qurawiri Pachamama Estado qankunawan kayta compartikuyta munani. Hay que despertar nuestra conciencia, dejar de ser zombies y volver a ser runas, como dicen acá mis hermanos.